Naganasyo! Naimbag nga orasyo, gagayyem, iti tangatang. Siak pay laeng, Apo, ti makaduayo, ta awan ni Tata Balsamaw. Daytoy ti pagayamyo, ni Patilaw. Ay na, nagganasyo. Intay man ikkam biag ti pakasaritaan ti pagayamtayo nga agnagan iti Talia. Kastoy man ti kuna ni Talia kenka, Tata Balsamaw, napintasam a balasang. Dayta laeng ta nakuttongak. Ngem saanak a paudi ti kinapintas kadagiti babbalasang ditoy lugarmi. Adda met dagiti agar-arem kaniak. Ket dayta man ti innak ibinsa-binsa, Tata Balsamaw. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni pagayamtayo a Talia ditoy dramatayo. Nagganasyo! Sapay koma ta saannak a paayen, Talia. Ay-ayatenka unay. Intot, amangan no kunkunam laeng nga ay-ayatennak, ngem saan met gayam. Immayak ngarud agarem kenka no kunkunak laeng. Eh, kasano met ngamin? Maikalimakan nga immay nagarem kaniak. Dagiti uppat iti kallabes, ket sinungbatak met ida. Ngem, pagammuan, ta saandakon a kayat. Ha? Immuna ni Gabi. Sinungbatak, kalpasan ti maysa a lawas, inbreaknakon. Maikadua ni Ricky. Sinungbatak manen. Ngem kalpasan ti 1 week, inbreaknak met. Idi kuan, sinungbatak ni Makoy. Kalpasan manen ti 1 week, inbreaknak met. Idi kuan, sinungbatak manen ni Dado. Kalpasan ti 1 week, inbreaknak met. Aya? Apay ngay ngata nga imbreakdaka? Agpapadada a kalpasan ti 1 week, ket imbreakdaka? Wen ngarud. Napintaska met. Saan met a makuna a nangisitka. Katamtaman laeng ti pudawmo, ken atiddog ti buokmo. Wen ngarud. Ngem siak, no sungbatannak, saanka nga i-break, Talia. Ngamin, talaga nga ay-ayatenka unay-unay, Talia. Sika ti arapaapko nga agbalin nga asawak. Oh, agyamanak no kasta, Intot. Damok pay laeng ti agarem kenka, Talia. Ngem no sungbatannak ita, ay, siakon ti kararagsakan a baro ditoy lugartayo. Ha? O, kua, o, sige a. Sungbatanka, Intot, ngamin am-ammokan. Nasingpetka a baro. Nagagetka pay a mangged. No kasta, sungbatannak ita, nga uray damoka pay laeng nga armen? Ania koma ti dakesna ngay no sungbatanka ita? Ay, no kasta, agayan-ayattan? Ket wen a, kasta met la ti papananna. Apay nga ibaybayagko pay laeng ngay? Eh, no kasta, yes! Ay, nagganasen! Agayan-ayattan, Talia! Yahoo! Naragsakak unay! Apay a kasta ti panagkitam kaniak, Nanang? Wen a, ta sabali manen a lalaki ti immay nagarem kenka. Siak ket nakaragragsak a rimmuar. Apay, ania ti pakaragsakanna? Wen a, Nanang, naragsak a rimmuar. Ngamin, hey, sinungbatak a dagus. Sinungbatam a dagus ni Intot? Ket wen, maikamanon dayta a sinungbatam. Ngem pagammuan ta i-breakdaka met. Ay, saan itan, Nanang. Nagkari ni Intot a dinakto i-break. Ngamin, ay-ayatennak a talaga. Masdaawak man ngamin, Talia. Apay kadi a naglakadaka nga i-break ti agbalin a boyfriendmo? Iti ania a rason? Diak ammo, Nanang. Awan met ti ammok a gapuna. Agsiddaawak la unay, Nanang. Nay, bikag, sika met dayta masabatko. Naggapuam? Idiay man tali, Papa. Napanak man gimmatang iti tinapa a sidaenmi ken ni Talia. Ay, wen gayam. Naammuak iti anakko nga agayan-ayatda gayamen iti anakmo. Wen, agayan-ayatda kanon. No kasta, agabalayantanton, bekang. Nagganasenyo, ta agabalayantan. Ket wen a, no maikari diay anakko a maikamang iti pamiliayo. Amangan no saan a kayat daydi asawam ni Talia nga anakko a para iti anakyo. Ay, unaykan, manon a tawen ti napalabas sipud pimmusay daydi asawak, ngem dakamatem pay laeng met. Diak ngamin malipatan ti balikasna idi. A kunana a no mangasawa ni Intot nga anakyo, ket daydiay kano baknang ken napintas. Depende a iti kayat ni Intot, ta isu la ket ngarud ti mangasawa. Amangan no al-aliaennak daydi asawam. Ngamin, ni Talia ti nanobia ti anakyo. Ay, Rosalia, asawak. No addaka man dita dumdumngeg, itulokmo a ni Talia ti maasawa ni Intot nga anakta. Madi ti napili, ta amangan no makapilika iti kuggangay. Na, kasarsaritam ti asawam nga uray awan? Ania ngay ti ammom, nga amangan no adda laeng ditoy abayta? Ha? Ay, innak man laengen. O sige, agawidakon. Inka metten iti papanam. Ala, agawidka ngaruden, abalayan bikang. Wen, Talia, kasta ti nasao kaniak ni Lakay Pitong. Ken abalayan payen ti awagna kaniak. Ay ket, nagsayaaten ngay, Nanang? Ania nga abalayan? Ket saankayo pay met a nagkallaysa ken ni Intot nga anakna. Ayos latta a, Nanang. Ay, naragsakak no ita pay laeng ket abalayan ti awagyo iti tunggal maysa. Agurayka. Ha! Itay pay nga adda maang-angotko a. Agat-anglit. Ha? Ay, simro manen ti anglitmo, Talia. Nagdigosak met itay. Agusarka man a iti deodorant. Ha! Agat-anglitka. Sika gayam dayta masabatko nga agat-anglit, Talia. Ania? Nagalas metten ti panagsasaom, Berto. Amangan no sika ti agat-anglit a. Kitaem man ta langam. Kasla dika agdigdigos. Agat-anglitka. Pway. Pwe ka met a. Kunam lan asinoka a nataer. Innak man laeng. Kitakan. Hoy, Berto! Sapay la koma ta saanen nga agsabat ti dalanta. Kunam no asinoka a nataer? Huu! Dikanto pay agdigdigos! Hu! Suronko! Ania metten dayta, Talia? Imbagak met nga agdeodorantka. Nagpigsa ti angotmo nga agat-anglit. Unaykayon aya, Nanang, dilawendak manen. Balasangkan, Talia. Ngem kasta ketdin ti angotmo. Agat-anglitka. Apay, dika mabain kadagiti makapulpulapolmo a tattao? Sige, Nanang. Ta innak ngarud agdigos. Ngem aginanaak pay laeng ta nabannogak a naggapu idiay tiendaan. Ken nabara ti bagik. Ala, aginanakan. Ta inkanton agdigos. Kababainka! Kayan-ayatmo gayam ni Anglit, Intot. Ha? Sino nga anglit? Ni Talia. Ha? Ania nga anglit a sasawem met, Berto? Ket no agat-anglit, o, sa ket nagpigsa. Nasabatko ngamin iti naminsan. Unayen, agat-anglit, nagpigsa pay. Ha? Apay, maanusam ti kasdiay a babai? Nagadu dita ti mabalinmo a kayan-ayat. Ngem apay a pagtatakkonam daydiay nga anglit? Ha? No siak, diak la pagan-ano ni Talia. Diak la pagtatakkonan. Ay, addaka gayam, Intot. Dimo impakpakaammo nga umayka ita. Sapay kastoy ti langak. Kalkalpasko ngamin a nagdalus ditoy balay. Isu a nakalingling-etak. Ay, nakaul-ulimekka met, Intot. Ay, mabiit laeng wen. Innak mangisagana iti pagpalamiista. Mabiit laeng, ha? Kua. Saanen. Sige. Innakon, Talia. Adda gayam papanak ita. Ha? Kua. Apay ngay, nagbiitka? Agpalamiista pay koma. Saanen. Sige, innakon. Apay ngata a pimmanaw a dagus ni Intot, Nanang? Kasla agdardaras. Kunana nga adda kano papananna. Amangan no saanna a maanusan dayta angotmo. Agat-anglitka ngamin. Ha? Napigsa aya? Ay, unaykan aya, Talia. Balasangkan, ngem dimo pay ammo nga urnosen dayta bagim. Saan a bali a ta napintasak, nanang. Ania ti serbi ti pintasmo no naanglitka met, no dika ket mangibabain? Ni nanang met. Ala, inka agdigos. Mangibabainka talaga! Saan kadi a kaayan-ayatmon ni Talia, Intot? Ha? Kua ngamin, Tatang. Ha? Apay nga dimo sarungkaran? Ket no ti agayan-ayat ket kanayonda pay nga ag-date, dimon sa met sarsarungkaran. Saanen, Tatang. Ne, apay ngay? Mangkitaak laengen iti sabali nga agbalin a kaayan-ayatko, Tatang. Ne, apay ngay? Diak kayat ti agat-anglit a kaayan-ayat, Tatang. Nanang, apay ngata a dinak metten sarungkaran ni Intot? Ket diak ammo kenka, a. Amangan no nagapakayo ngamin. Saan, Nanang. Diak pulos inap-apa. Ket amangan no makumikom iti trabahona, a. Kasta ngata? Kailiwkon a makita, Nanang. Inka koma ayaban idiay balayda. Ania? Siak ti ibaonmo? Alan a, Nanang. Kailiwko ngaminen ni Intot. Isu nga inkay ayaban. Ay, diak kayat. Ha, siak ketdin ti ibaonmo. Sika ti mapan idiay balayda. Saan ket a siak ti ibaonmo. Ala kadin a, Nanang. Ibagayo a masaksakitak tapno umaynak sarungkaran ni Intot. Ala, a. Agkapeta pay, Bekang. Apag-isu, kaburburek laeng daytoy kape. Agyamanak, Pitong. Nakaumayka man ditoy balaymi, Bekang. Naggapuak dita amianan. Ket dimmagasak laeng, ta umayak man makikape. Wen a, ala, agkapeta. Mayat ti kape. Adda kadi ni Intot? Awan, napan iti trabahona. Adda ngamin baro a kontratana ita a balay. Dakkel a balay ti ar-aramidenda. Kasta gayam. Isu met la gayam a saan a mauray ni Talia a sumarungkar ni Intot. Kua, kastoy nay. Kasano ket agat-anglit met kano ni Talia? Ha? Wen, Bekang, kasta ti kuna ni Intot nga anakko. Ania? Isu nga imbes nga awaganka iti abalayan, saanen a. Ta saanda met gayamen nga agayan-ayat. Ta kuna ni Intot, mangsapul iti sabali a kaayan-ayatna. Ay, ket ania ngarud ngay? Sige latta, a. Agsapul latta ni Intot iti sabali. Saan met nga ipilit ni Talia ti bagina kenkuana. Kua, kastoy nay ania, Bekang. Bagbagaam ngamin diay anakmo. Ta kuna ni Intot nga agat-anglit met ngamin. Ha? Ket dayta ti nakadismayaan ni Intot, ta dina kayat ti kaayan-ayat nga agat-anglit. Maibabain kano no kasdiay. Ha? Kua. Isu a bagbagaam ti anakmo ta agdigos tapno saan nga agat-anglit. Kasta ti kuna ni Lakay Pitong, Talia. Ay, siak ti mababain. Mababainak a pirme a napan idiay balayda. Nanang. Isu a dinaka sarungkaran ni Intot. Ta dinakan kayat. Agsapul kano laengen iti sabali a kaayan-ayatna. Ania? Ay, unayen ti kastoy a biagko, Nanang. Nagganasen kunak koma. Ta adda manen kaayan-ayatko ket nasingpet a baro. Ngem palpak manen. Ta dinakon pagan-ano. Gapu iti anglitmo. Agar-aramatak met iti deodorant a. Ngem dika met ita agdigos. Nanang. Agaramatka iti deodorant, ken kanayonka nga agdigaws, tapno saan nga umango ta kilikilim. Bimmalbalasanganka a dimo ammo nga urnosen ta bagim. Nanang, agpabangloakon. Basta inka ibaga ken ni Intot nga agsinnubliankami. Ay, sika ti mapan mangibaga no kayatmo. Dinakon ibibiang dita ta mabainakon. Nay, sika kadi dayta masabatko, Talia? Wen met, siak met daytoy. Nagpakulotka met ngamin. Saka, ay na, nagbanglokan? Wen a, nabangloakon ita. Dinakon mauyaw ita, no di ket idayawnakon. Ha? Berto, pakibagam man ken ni Intot nga umay idiay balay inton rabii. Ta urnosenmi ti maipapan kadakami. Ha? Ni Intot? Ay, awanen a. Addan kaayan-ayatna a sabali. Adayo a napimpintas ngem sika. Nabanglo pay a. Ania? Isu a dikan mangnamnama a subliannaka ni Intot. Ngamin, addan sabali a kaayan-ayatna. Siakon a mismo ti immay ditoy balayyo, Intot. Ta kayatko a penken no addan kaayan-ayatmo a sabali. Kua, addan sabali a kaayan-ayatko, Talia. Apay ngay? Ket saanta pay met a nag-break. Nasken kadi pay? Apay ngay, Intot? Apay nga insukatnak? Kua ngamin. Nabangbanglo ngamin ni Lovely ngem sika. Intot, sweetheart. Adda gayam sangailim? Wen, Lovely sweetheart. Isu ni Talia. Kumustakan, Talia? No kasta, agayan-ayatkayo a talaga? Wen, agayan-ayatkami ken ni Lovely. Ket isu ti ikallaysak. Ket pasensiakan a, Talia. Ngamin, adayo a nabangbanglo ni Lovely ngem iti sika. Apay ngay, Intot? Apay ngay? Nagsakit la unay. Nakasaksakit. Ay na, nasaktanak man unay, Tata Balsamaw. Awan mabalinko, gapu ta napintas ken nabanglo tay nangisukatan ni Intot kaniak. Managbaybay-aak ngamin iti bagik idi. Awan bibiangko no agat-anglitak man. Ngem ita, nabangloakon, ta kanayonak nga agdigaws, ken agaramatak iti para iti kilikili, tapno saanak nga agat-anglay. Ti pagayammo, Talia. Dayta ti pakasaritaan ni Talia, papagayam. Ti adal ita, kanayontayo ngamin koma nga agdigaws. No nabanglotayo iti inaldaw, no nadalus ti bagay, makapasayaat met iti salun-at. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti surat nga impatulod ni pagayamtayo a Talia a dinan inlanad ti address-na. Ditoy dramatayo, Nagganasyo! Inyurnos para iti script ni Amor Julian. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.